Bem-vindos a podcast Fidju Fiticera. Pa quem ka conxe, nha nome é Karen Pacheco, nhos ta txan na Insta como arroba eu Karen Pacheco, arroba Fidju Fiticera. Ami é badia di praia, fidju di mãe cubana, pai di Santo Anton, carioca di alma e mãe di dos gatas. N sta li pa nu fala di asuntus ki é txeu tabu na nos sosiedadi kabuverdianu, tudu ki ta envolvi rasa, jéneru, seksualidadi, klasi, sentimentus, rilasionamentus i alguns fofokinhas pesoais. Nhos fika li pa más un epizódiu. Hello nhas minis, bem-vindos a episódio número 11. Ta spera ma nhos sta tudu dretu. Bom dia, boa tardi, boa noti pa nhos. É, desde Cabo Verde, Portugal, Merca, França, quem é mais? É, Brasil, obviamente. Enfim, pa tudu algen ki sta ta obi-m, tudu kabuverdianus na, na diáspora. Ta spera ma nhos sta tudu dretu, ma nhos semana sta ta kóre dretu, né? Dja nu sta kuazi ta txiga fin di semana, kinta-fera, né? Kua, kuazi sexta. É, ali minis, li na, na Niterói, na Rio, enfim. Sta um calor infernal, graças a Deus es microfone maravilhoso pamodi N ta consigui fala li ku nha ventoinha. Quando ki N ta fazeba nhas vídeo pa pa Insta, N ta fazeba tudo né sem microfone, era tudo ku móvel. Credo, forte N ta passá calor pamodi si poba ventoinha barudju ta saíba. Microfone, obrigada. Por falar em móvel, a partir di próximo semana, certamente N ta spera ma nhos ta consigui odja-m nu qualidade midjor ainda. La na nha Insta N ta konversa un bokadinhu más ku minis, N ta mostra un bokadinhu di modi ki toka es projetu, né, es podcast ki é independenti, ki ka tene patrosíniu ainda. Nton, dipôs N sa ba divulga más más dadus, enfin, la na nha Insta. Ma N krê fla nhos ma si nhos tiver interesi na apoia di algun forma, patrosíniu, pesoa jurídika, né, pesoa fízika, ou seja, pode ser un enpreza, ou pode ser bo mê. Si bu kre invisti di algun manera na nes podcast pa pode kontinua, pa pa N sigi né na faze investimentus, pa N da kada vez más andamentu na nha podcast, N ten serteza ma un dia N ta txiga la es kuza sa ben torna jiganti. Enfin, aí pa ken ki sta na Brasil nha xavi pix é é kel N sa ben dexa email li di baxu ki é pmonteiro pontu karen aroba gmail pontu com, nton el ta sirvi tantu komu xavi pix El é nha ID di Wise i PayPal tanbê. Nton, si bu kizer faze kalker tipu di, enfin, investimentu ô mésmu tudu, é ta ben ser super ben-vindu. Inkluzivi pa minis ki ki faze kontribuison, nhos fika ta sabe, né, nha ring light foi atualizadu sin, pamodi kel otu Ave Maria, i nhos ta ben partisipa das milésimas parselas di nha di nha novu móvel. Nton, muitísimu obrigada. Grandi konsedju ki N ben da nhos oji é, nhos muda rota kantu vês for nesesáriu. É, N sta ta fala di kel-li oji pamó a dias N faze un vídiu, né, N faze un Reels, un TikTok, ki N sta ta studa i tudu más, i aí N poi la, N ten, N poi pov, pov, N ta dura fla pov, ponto, point of view, pov. Bu ten 32 anu i é primeru vês ki bu sta ta diskubri kuzê ki é studa algu ki di fatu bu gosta. I eu não menti. Nton imajina, né, desdi 18 anu, gósi li, desdi 18 anu não, un vida interu, né? Ma gósi li pa primeru vês N sta ta diskubri kuzê ki é panha un livru di kuza ku ten ki studa, ma pa bu lê-l di forma tipu bu sta ta gosta. Tipu, N ba mara dias pa N ba panha un sol li ladu kaza i tal, N leba nha livru ku nha markador, N fika la ta studa amarradona. I é primeru vês ki N sta ta vivensia kel-la. Primeru ki N ta atxa, é mi N ta atxa ma nu ta ma nu ta pode skodje mutu sédu, di forma mutu prikosi kuzê ki sa ben ser nos profison. Ku 18 anu dja nu ten ki sta ku kel-la disididu, pamodi na verdadi nu sta fla 18, ma nos é kuzê na des na désimu primeru dja nu ta skodje kal ki é ária ki nu ki nu kre bai né, umanas, ezatas i ten kel kel di artis né, enfin. Nton di la dja bu ten ki fla si ok, no N kre ezatas, N kre umanas, N kre N ka si kuzê, administrason, administrason é parti di umanas tanbe né. É, e aí ku 18 dja bu ten ki ta disidi kal ki é bu kursu. Xansi di bu leva kel adianti, xansi di la sin bu sa ta disidi kuzê ki bu sa ba trabadja ku el bu vida interu, sei la, é poku, né? I na verdadi kel-la bu sa ta ba diskubri duranti bu universidadi, né? Si bu gosta, si bu ka gosta. Ou talvês até mésmu na trabadju, pamodi vida akadémiku é un kuza, vida profisional é otu, ben diferenti, inkluzivi ten txeu algen ki ka ta adapta, enfin. Ma kuzê ki N ta atxa ma talvês sta eradu nel é kel preson, né, di kel ki bu kumesa bu ten ki ta leba ti fin, bu ten ki ta leba kel-la ti fin pamodi na bu ka sen perde nha ténpu, gasta nha dinheru, nu sei ke, nu sei ke la. I daí bu ta fika ku kel pézu di fatu di tipu, N ka pode muda, N ka pode sprimenta otus kuzas, enfin. Kal ki é soluson? Onestamenti, N ka sabe. Pamodi óra ki N ta fla kel-la, N ta intende sin ma txeu pais ta faze sakrifisiu pa manda fidju ba studa, pa el pode ten un futuru ki txeu vês pais ka tevi, né? Nos, na nos realidadi, kel-la é un grandi realidadi, txeu pais ka tevi kes mésmu studu i tal, nton es ta faze di tudu ki é pa fidju konsigi kebra kel padron i konsigi muda kel-la. Sô ki tanbê é un karga mutu pizadu di ki kel algen el sa ta tenta, el fla, ah, N krê faze adiministrason, N krê faze matimátika, má na verdadi el ka ten, el ka ten garantia di nada si kel-la sa ba da sértu ô nau. I maioria di vês pais ka ta da nen opson pa algen muda, né? Pa bu, sei lá, muda di kursu, muda di opinion ô talvês fla si, N sta poi un stand by li sin na na studa, N sta ba trabadja ku N ka sai kuzê, até N disidi. Dja ta ben kel uma pézu nobu pamodi bu ka vagabundu, pamodi dja bu sta grandi, bu ten ki ta faze algun kuza, bu ten ki ta disidi. I daí si pensa na ba muda di kursu tanbê, ka pode dizisti, ka pode dizisti, no sei kê. I tipu, é pizadu, bu sa ta intende? Nton, kuzê ki ta kontise na dia di oji? Na dia di oji, bu ta oia txeu algen ki leva kel kuza te fin, faze kel kuza te fin, i dipôs la ku 30 i tal, 40, ta faze tranzison di karera, né? Ta ba skodje otu profison. Será ki vali péna pô-l ta insisti ti fin pamodi é kel-la ki el fla ma el sa faze, é kel-la ki el ten ki ta faze? Ô será ki algen debe ten se oportunidadi pa muda se róta di manera ki for pusível tanbê? Ah, sei lá, dja nu gasta dinheru dos anu, nu ka ten más dinheru pa invisti na otu kuza. Sei lá, da-l xansi di ba trabadja, di ba ranja se dinheru pa el faze otu kuza. N ta atxa ma fator ki ta ki ta konplika li sin é kel obriga, né, entri aspas. E trazendo un bokadinhu pa nha vivénsia, ami N ka, nha vivénsia foi un bokadinhu diferenti na kel sintidu la, pamodi nha primeru anu, tive txeu difikuldadi, N kris larga universidadi i tudu más, pamodi, ah, N ka gosta di kursu, nu sei ke. Sô ki ami é un pessoa ki N ta pensa txeu na planu B. N ta atxa ma sin, ter responsabilidadi é kila. É bu para bu pensa, ok, N ka kre más kel-li, kuzê ki N ta faze? Ma apoiu N tevi, N ta lenbra N ta fala txeu ku nha mãe na épuka i el fla-m, i txiga un óra ki el fla si, ok, bu kre volta, nton volta, N ta da-u tudu apoiu. Kel-la gó foi un bokadinhu di xoki di realidadi pamodi N fla si, ok, N ka kre volta. Ma N para pa N pensa, N fla, mi N ka sabe kuzê ki N krê faze, mi N ka sabe kuzê ki N gosta, N ka sabe kal ki é nha sonhu, N ka sabe kuzê ki N ta leba jetu, tipu N sta konpletamenti perdidu, N devia ter uns 19, 20 anu. Nton i N kumesa ta spia até kursus, asin, N fika ta spia pa matéria ki es tinha, pa disiplina i tudu más. Dipôs N xinti un bokadinhu nkoraladu pamodi N fla, Yo, mi N ka sabe, nton já ki N ben, N ta leba es kuza ti fin. Nton ka foi un kiston di ki tipu, ah, bu ka ten opson i tal. N studa, N inpenha, au longu di ténpu nha autostima kumesa ta midjora tanbê, nu sintidu di, ah, até ki mi é bon, N ta faze kel-li i tal. Nton N kumesa ta anima, dipôs N kumesa ta ta bai pa stájiu, enfin. Foi fazis txeu difísil, acho ki foi na, acho ki N fala un bokadinhu di kila né, na nha primeru episódiu ki N ta fala di autostima i N fala un bokadinhu sobri nha speriénsia na universidadi i na trabadju. Nton kel kuza é sima ki anestezia-m, N ba ta kustuma, bu sa ta intende? I universidadi ku ténpu kumesa ta fika más fásil pamodi N adapta tanbê a sosiedadi, a meiu ki N staba i tudu más. Nton kumesa ta fika más trankuilu. Na 2018, ki foi anu ki N forma i N foi kontratadu na stájiu ki N ta fazeba, ki éra un inpréza di telekumunikasons, la ki kel prubléma kumesa ta reaparse pamodi kel falta di identifika ku kel ki N ta fazeba. Nton N tinha txeu kiston, né, na trabadju, inkluzivi kel anbienti N ka gostaba. Manera ki es ta pasaba kuzas, enfin, dexa abaxu. Ma, i aí kel-la foi un grandi motivu pa N. pa un dizanimu, pasa pa un fazi depresiva i tudu más, txeu difikuldadi labanta di kama pa ba trabadju, pamodi imajina né, bu sta ta faze algu ki bu ka gosta, bu ka ta identifika i bu ten ki ta labanta pa ba da la, nton kel kuza dja kumesa ta fadiga-m. Kuzê ki N sta faze di nha vida? N tene un diploma nun fakuldadi super bon, Mininas N studa ki nen kabalu, ma N studa, tipu si, ma Na fin du dia N ka sta xintiba realizason di nada. É sima ki tipo ok, ya diploma fixi ma ki kuzê go? Nton N ta lenbra ma na épuka N fala ku un prima di meu ki el é o é o é o é nha família mo ki é o é nha prima. El é el sai na revista Forbes Under 30 né, Forbes é sub sub 30 y el éra prufesóra di marketing na Universidadi di New York, kuza si. Pará ta dodja si bem bam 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 e na época eu abriba um caixinha de pergunta ta pergunta pessoas kal ki é ses sonhos né di trabadju não sei quê N fal cara N sa ta xinti txeu perdida e na época foi época ki N kumesa ta ta fadiga bu sa intende acho ki foi 2019 kel conversa li. Aí es fazen es pergunta ki aluga um triplex e N sa dexa li no ar tambe pa aluga na nhos cabeça e flan kuzê ki bu ta fazeba kuzê ki bu ta trabadjaba oji Mésmu si for sen ganha. Tipu, kuzê ki bu gosta, ki bu ta leva jetu, ki mésmu si bu ka ganha nada pa el, bu ta fazeba. N ka sobe responde. N fla, Ave Maria, kuzê? N fla, mi N ka sabe, mi N ka sabe kuzê ki N gosta, ki N sabe faze, N ka sabe kuzê ki N gosta di faze, n sei kê. Un agonia, ah, mi N ka ta leva jetu pa nada. I, i sénpri óra ki N odja pesoas ki gosta di kel ki ta faze, ki ta leva jetu, Mo N ta fase nha ginti forti kuza ki dja N kria, tipu, mo ki debe ser isu, né? E aí axu kel-la foi kel inisinhu di kel, kel, kel pulguinha atrás di oredja, kel, kel koserinha ki da-m ki mi N para undi N sta oji, pamodi é sima ki N sta, N ta N sta ta xintiba ma N staba nun lugar ki ka éra pa mi. Minis, kel-li é mutu loku, pamodi óra ki kel koserinha la kumesou, é ka ta para, é ka ta para, daí, é daí pra pior. Tipu si, bu ka sa ba kontenta más na un, na kel lugar ki bu sta. Nton, bu ta sta sénpri en movimentu, ta spia kuzas. Nau nisisariamenti sa ba ser si un virada di xavi, un stalu i tudu dja muda, né? Ami leva un ténpu. Un anu dipôs, né, ki foi anu di pandemia, N kumesa ta faze vídius i não sei ke tal, ma N ta fazeba, dja N staba na kel ramu, ma inda sen sabe kuzê ki N staba nel. Tipu, kuzê ki N sa ta faze di fatu, kuzê ki sa ta kontise li sin. Nton, N konsigi muda di trabadju, N bai pa kel inpreza ki N sta nel oji. N ta xinti mutu midjór, un inpreza N ta xinti até más valorizadu, N ka ta odeia kel ki N ta faze, N ka ta ama, né, ma ok, N ta faze-l dretu i tal. Vambora, né? Vida ki segue. Nton pa nhos odja, né? Konstantimenti la ta muda rota. I tipu, kandu N entra na inpreza, N oia ma la tinha posibilidadi di faze un MBA eh, na negósius i tudu más. Dja N sa ta planeja, non, N sa ben faze es MBA, ah, N sa ben tra sertifikason di ka sa kuzê. Tudu anu éra un méta diferenti. Ti txiga es anu, sénpri un méta diferenti. N sa faze MBA, N sa faze pós, N sa faze kel-li, N sa spesializa na kuzas di di quality assurance, N sa. Enfin. Aí no início des anu, e não sta naquele, né, bai ben, bai ben. Ai, acho que eu só fazer. Aí foi numa leitura de tarô que abri um olho para isso. Então, lendo tarô é Gil, é Gil Benquista na, na Insta. Super recomendo. E tarô da um estalo maravilhoso, que foi tipo, um estalo, ah, entendi meta, sabe, tenta es MBA, acho ki N ta konsigi, 2 anu, inpreza ta da tudu, não sei ke, não sei ke lá. E aí, el faze-m siginti pergunta, né, ok, bu sa, bu kre foka más 2 anu di bu vida ta faze algu, pa ke? Pa ke ki bu kre kel MBA? Não, pamodi é bon, é super bon pa mi, é bon pa nha kuríkulu, sin, ma pa ke? Undi ki bu kre txiga? Undi ki bu sa ba txiga? Aí N fika ta pensa, né, aluga más un triplex alugadu na nha kabésa, né, várius triplex aki. E N fla, ya, di fatu, N fla, ok, nau, sin, ami N krê fika más alguns anus na inpreza i dipôs N krê sigi nha kaminhu. Má tipu, ki kaminhu? Kuzê ki bu krê faze? Bu krê ben perde más dôs anu di bu vida nes altura di kanpionatu, né, dja na épuka inda N staba ku 31, sa N faze 32, bu krê perde más dôs anu di bu vida ta faze algu pa pa kuzê ku krê kel MBA? Pa pa prova né pa bu inpreza ma bu tene más un diploma pa bu kuríkulu pa bu spia otu inpreza ma tudu pa bu kontinua ta trabadja na un ária ki bu ka krê bu dja sabe ma bu ka krê trabadja na kel ária la. Nton pa ke ku sen faze más 2 anu di kela? Aí beleza, kel kuza né? Tá, ba pensa e tal. Se kel kuza ki ta ficou la, ok. E aí, é, N kumesa ta studa pa pa tra un sertifikadu e tal, não sei o quê, tanbe tenpu i N paga até un kursinhu pa N pa N studa kel-la, dipôs N muda, N sei ke, nau N ka sa studa más pa kel-li, N sa studa pa kel otu, enfin. I na kel-la tenpu ta pasa. Kara, até ki N da konta, né, dipôs di kel konversa ku nha prima, né, anus pasa, obviamenti ki N kumesa ta odja, afinal, até ki N ta leba jetu pa fala, N gosta di di ajuda pesoas, né, nes sentidu di di pasa nha palavra até eh eh ta dividi nhas speriénsia, enfin. Só ki N ta falaba txeu kela komu si fosi un kuza muitu alén, né, ah fala ki imajina ken ki pode trabadja ku fala, pai N ta gosta txeu di trabadja, ta da palestras, ta ô ten nha prugrama ô partisipa di prugramas di di pesoas, enfin. I ben un estalu asi, du Neida, nton imajina kandu N konversa la ku nha prima 2019, Na verdadi un volta más, né? 2011 kuandu N kumesa faze universidadi. Aí 2019 foi es kuandu N konversa ku nha prima ki ben es pergunta ki fika-m na kabésa. Gósi 2024 ki N fla si, i si N faze komunikason sosial? Pá! Tene 32 anu, dja N pasa pa kel prusésu di faze universidadi di 4 anu. Na verdadi mi N faze nha fakuldadi na 6 anu, stájiu, entra na trabadju désdi inísiu, saláriu di analista, saláriu di sénior, nuse ke. Nton asi, sima ki N sa ta rikumesa, né, volta pa staka zéru. Má tanbe, otu algen ki N oia ta fala na Insta, gósi N ka sa lenbra ken, un brazilera, Tamires. Enfin, é un komedianti i tal, aí el faze un vídiu super fixi ta fla si, óra ki bu sta ta rekumesa, bu ka sta kumesa du zeru, pamodi bo dja bu tene txeu aprendizadu. Nton ka ten komu N kumesa di zeru, pamodi kumesa di zeru é sima fla ma N sta ta entra universidadi ku 18 anu. Você entende? Tipo, sem experiência profissional, sem... E mi N ka ten 18 anu, N ten 32 anu, N ten experiência di vida, N ten experiência na faculdade, N ten experiência profissional. Nton, kel bagajen li ka ten komu pô na staka zeru. Eh, inkluzivi, N ta riska fla ma si N fazeba jornalismu ku 18 anu, pode ser ki nen N ka gosta na kel épuka, sa ta intende? Nton, oji N ten otu maturidadi. Pamodi ki N sa ta konta tudu kel kuza li? Ta atxa si ma pensandu até di un forma spiritual, Tudu ten se ténpu. Alvês nu ta sta agoniadu, bu ta sta la, Oh Nhordés, ami N ka sabe kuzê ki N ta faze, dja N tenta di tudu, N ka gosta di nada, N ka ta leba jetu pa nada. Meste disidi tal i nunka bu ka ta bai. Ma tudu ten se ténpu. I kel óra ki N fla ténpu, é ka sô ténpu ta aji el sô tanbê, pamodi nos nu sta ta aji. Apartir di mumentu ki bu sta la tipu, Yo, kuzê ki N krê faze di nha vida? Ki bu sa ta tenta xis, ípsilon, zê, pamodi rapara, N faze txeu tentativa. Kuzas ta ba ta kontese, bo bu ta ba bu ta ba ta madurese. Na kel tentativa ku sa ta faze, bu sabe di kuzê ki bu ka gosta i di ki kuzê ki bu gosta. Má é kel-la, tentativa i éru. N sabe ma ten txeu kel pézu di ki ma dja bu kumesa, bu ten ki ta ba ti fin, bu ten ki ta faze pa da sértu. I nton asi, bu ka ta pensa na tentativa i éru pamodi bu ka ten nen posibilidadi di era. I kel-la ka izisti, ka izisti. Pamodi si éra pa si, N podia xintiba frakasada pamodi kel ki N tenta ka da sértu, entri aspas, né? É ka kel ki N ki N kre sigi. N sa ta sigi otu kuza. Nton, pur isu ki N da es epizódiu nómi di Muda Róta Kantu Vês For Nesesáriu. Ami é un algen txeu, minis, N ta kebra kara txeu, se pamó, pamodi N ta tenta, N ka ten medu tenta. I óra ki N ten medu, N ta bai ku medu própi. Bem klixê! Ka bu ten medu, nu ta fika ta atxa ma nos vida é vida di algen, é vida di nos pais, é sonhu di bu tia, é vida é di bo. Bo ki ten ki ta sabe kuzê ki bu krê faze. I obviamenti tanbê ki si bo é un adultu, bo ki ten ki ta arka ku kel-la. Nton oji mi é un adulta ki tene nha trabadju né fixu, nha trabadju fixu, nha saláriu ta kai tudu né direitinhu tudu mês. Para alén di kel-la N ten nha vida paralelu né, N ten nha podcast, N ten nha Insta i N ten universidadi. Minis, N sta kansadu sen manha, N sta li sen kosta propi sa ta arde-m. So fika xintadu ta studa, enfin, trabadja. Ya, é kansativu. Nton, mi N sa ta arka ku nhas, ku nhas sonhus. Mi ki sa ta sustenta nhas sonhus. Pamodi, infilismenti, N ka erdera. Purki si eu fosi. N sa ta faze kel ki ta da pa N faze, né, dentu di nhas posibilidadi. Pamodi, obviamenti, minis, ami si N tivesi xansi, N sa ta viveba kel vida li di komunikadora 100 pur sentu full time. É nha sonhu. Ma komu N inda N ka ta resebe pa kila, N ka ten komu. Nton, N ten ki ta, N sa ta uza di nha trabadju pa patrosina nhas sonhus. I obviamenti ki na nha trabadju N ta intrega tudu, N ta faze tudu. Si N tiver ki faze algun trenamentu, algun kursinhu, N ta faze. Estamos aí, ma na nha momentu ki N ten nha nhas óras pa N faze kuzas pa mi, N ka ta nen pensa dos vês, pamodi é pa mi i mi N ka krê trabadja ti N móre pa enrikise nha xéfi, pa enrikise kada un, pamodi kela, né? Bu ta trabadja ki é pa es troka karu i bo. Nton, si bu sta na dúvida, si bu ka sabe inda kuzê ki bu krê, kuzê ki bu krê disidi, ô si bu dúvida é, será ki N debe tenta es otu kuza li? Tenta! Tenta! Bu ten un vida. Ku un vida. Di novu, ku responsabilidadi, ku pui na balansa planu A, planu B, planu C, kuzê ki N meste pa N faze kel planu li da sértu. Kara, ka da sértu. Ami é ka favor di algen ten ki ta leba kuza ti fin pamodi, ah, bu promete, bu ten ki ta faze. Nau! Nau! Ka meste, ka meste. Si kel kuza ka da sértu, ka da sértu, bo bu tenta. Un di nhas ansiedadi pa N kumesa di kuandu N sa ta kumesa universidadi éra, i si ka da sértu, si N ka konsigi, si N ka kurti? Aí mi ta konversa ku un amiga i fla-m, Relaxa, si bu ka kurti, bu ta sai. Tudu sértu, bu bu tene bu diploma, bu mumentu di vida é diferenti, né? Bu ka sta na staka zéru, si bu ka kurti, pasiénsia, pasiénsia. Má imajina si N ka tenta? Imajina, nunka N ka ta sabe nen kuzê ki é xinta pa N studa, pa N sa ta gosta di matéria. I N ka sa ta romantiza nau, pamodi N sabe ma na algun mumentu N sa ba atxa xatu, N ta imajina, né? Ô até mésmu óra ki N ten trabadju pa N faze, atividadis pa N faze, i ah, tipu, ai, ki droga. Sin, ma mésmu asin un kuza ki N sa ta kurti. Agu imajina si N ka da nha kabésa xansi pa kel-la. Si N ka daba nha kabésa xansi di faze uns vídius na Insta. Minis, si nhos ba odja. Nhos ba oia nhas primeru vídiu. É, na époka tudu algen ta fla, Credo, bu ta fala super ben. Ago, nhos oia nhas vídiu oji, ba oia vídiu di kel ténpu. Nton prontu. Bu ta oia bu ta spanta, nhos ta ri pa móre. Tipu un kuza tudu travadu, tudu asi. Ta da-m so grasa. Mas asi, si na époka N ka kridita na nha kabésa pa N fla si, acho ki N ta konsigi fala na Insta i kumesa ta leva-l pa dianti. N sta undi ki N sta oji i mi N kre inda mutu más. Ma N tive ki muda nha róta i muda nha róta ta da-m trabadju, ta da-m trabadju, e ta kusta dinheru, né? Sima N sa ta fala nhos di investimentu, di sel i tal, mi N ka ten un ekipi, N ka ten un grandi stúdiu. Nha stúdiu é nha sala, ku el nha fundu li, li ki N ta trabadja é nha sala. N kunpra es mikrofoni na nha amiga. Dja N tinha un ring light, era nha iPhone ki sta ki nha sa ta oian li sen é iPhone 11, gosi dja N konsigi troka. Ma enfin, N faze na kel ki N pode faze. Pamodi justamenti ami N kre es grandi sonhu ki N ten, N fla si, bo, bo ki ten ki ta faze di bo. Pamodi es es grandi sonhu ki N ten, é mi ki sa ta faze-l kontise. N ta gosta sin pa algen, algun diretor di Globo konkoba mi li na porta pa fla si, obi li, N kre invisti na bu trabadju. Ou algun algen, né, di di grandis mídias na Kabu Verdi ben kontrata-m pa fla-m si, nu sa ben patrosina, bu sa ben ten bu podcast, nu sa pasa-l tudu bês pa simana, bu ten algen pa edita-u vídiu, bu ten algen pa pa filma, bu nu ta manda-u tudu ekipamentu, bu sa ba ten un spasu sô pa kel-la. Maravilhozu! Má kandu kel-la sa ben kontiseba? Nunka! Ka sa ben kontiseba. Nton, mi N sa ta faze nha sonhu funsiona, má pa kel-la N tevi ki muda róta mil vês. Mil vês. I manenti N ta fika ta muda. I pode ser ki txiga algun momentu ki fika insustentável N leba es dôs vida paralélu i N ten ki ta skodje un riba kel otu. I minis, txiga teu txeu ténpu pa kel kuza li kanba-m na kabésa. I más é kuriozu É ki un bês nun leitura di orákulu, né, ku un mãe di santu, N pergunta si, será ki N debe faze psikolojia? El fla si, li ka sa ta sai psikolojia, sa ta sai komunikason. Minis, pa nha vida ma kel kuza sai. Ma mi nen ka liga, nen, é ka un kuza ki fika-m na kabésa nau. N fla, ah, nha, fixi, tipo, komu N ta fazeba vídiu na Insta, N fla, ah, ok, beleza. Ka di la N ka sai pa N piskiza nenhun kursu, N ka piskiza, nada N ka faze, nada. La foi 2022, propi N ta ben manda-l mensajen. Tenpu ba ta pasa y mi es anu é sima ki du nada ben si, minina y pamodi ku ka ta faze komunikason? Y mi nen N ka sa ta lenbra di kel ditalhi la. Bu sa ta intende? Nton asi, é sima ki N dura txeu tenpu pa N disidi, ma tanbe kandu N disidi foi di dia pa noti. Nton é kel-la, nhos muda di róta kantu vês for nisisáriu pa bu txiga undi ki bu meste txiga. I sen kel pézu di i si da mariadu, i si flopá. Nhos atxa N ka pensa? Nha ginti si faze podcast ningen ka odja. N fla mi gó! Mi gó! Nha terapeuta pergunta-m, bo pa ke bu sta ta faze podcast? Bu sta faze podcast pa ingaja ô bu sta ta faze podcast pa bu kria un bon konteúdu? Pa bu fala kuzas ki bu kre fala? Kal ki é bu. El fla, bu ten ki ta lenbra kal ki é bu objetivu. Minis, kel-la foi un virada di xavi. Belíssimo. N fla, karaka, é isu. Nton asi, alvês N ta oia ten vídius ki ta ingaja mutu más, ten vídius ki no, ten vídius ki la na Insta minis ta partilha mutu más rikórti du ki odja podcast, ka ten prubléma. Sô ki ami, Lisian, dja N dja N kumesa ta konstrui sonhu ki N krê. Pa daí un dia la na frenti algun diretor go fla-m si, kalma si, xa N konko la pórta ku el, dja e tene se trabadju, dja e tene ses kuza. Ma minis kusta-m leva-m anus, N fika txeu anus estagnada, N ta kulpa txeu nha kabésa, tipu, pamodi ku ka sa ta mexe, pamodi ku ka sa ta mexe. Ma é kila, un belu mumentu N konsigi mexe. Un belu mumentu N konsigi ten respósta, i é ka pamodi respósta ben di dia pa noti, respósta N ba ta konstrui-l na tudu kes anu li, na kes 13 anu, né, di nha fazi adulta, né, di 18 pa riba. Na kes 13 anu, dja N sa ta pripara tudu kel kuza li, nhos intende? Dja N sa ta pripara nha kabésa pa es mumentu. Má si nu ka permiti nos kabésa muda, si nu ka permiti nos kabésa tenta i si nu ka permiti nos kabésa era i tenta di novu, nu ka ta bai, nu ka ta faze. I txeu vês N sabe ma kel medu é pamodi, ah, kuzê ki nha pai sta ba fla, kuzê ki nha mãe sta ba fla, kuzê ki família, amigus, ah, N sta ba kritikadu pamodi N sta ben muda di kursu gósi li. Nhos krê otu izénplu? Un amigu di meu, un amigu di meu é di nha kursu, né, di kursu ki N faze, Siênsias da Konputason, e bai ti últimu siméstri, i el dja sta kantanu la, e bai te últimu siméstri, e dizisti, e dizisti, e ba faze medisina. Tudu algen manda-l bóka na épuka. El se pai é médiku, se irma dja éra médika tanbê, ma tudu algen manda-l bóka, Bu krê bu é dodu, bu sta larga kuza na últimu siméstri, no se kê, manda-l bóka. El é bai, el é ka pidi opinion di ningen, el bai el faze. Mininu, Sajanu pasa-l si, num estalar di dedus, pa nos, né? El fla si, pa nhos foi rápidu, pa mi ka foi nau. Mas asi, pa mi foi super rápidu. Nu fika kantanu ka ta odja pamodi el e bai pa otu sidadi i tal. Ai, anu pasadu e mandanu konviti di se formatura. N fla si, dja bu odja? Kara, nu bai se formatura, uma festa bedju. Pasa tudu kes anu, es ta, ah, ma daí bu sa ten 30 i tal anu. Aha, e sta ku 30 i tal anu, e sta ta faze se planton, ta ganha se bon dinheru, ta vive vida ki e kre vive, sen liga pa opinion di ningen. I tudu algen ki manda boka kel tenpu, oji sta ta fla, Kara, ki foda! Nton asi, ah, pamodi ki ka stika más un períodu? Pamodi alvês kel un semestri ki pa bo é rápidu, pa el é un eternidadi, pa el é más un semestri ki sa ta, ki sta más afastadu di se sonhu. Nton pa mi, nha disizon di fla, ah, ok, MBA é dadu pa inpresa, N pode faze kel dôs anu di MBA, aí dipôs N ba faze di jornalismu. É dôs anu ki N sta afastadu di nha sonhu ki N krê vive. Mi N ka krê fika ta trabadja pa inpresa eternamenti. Si é pa N trabadja pa terserus, nton pa N trabadja dentu nha ária ki N krê pa N ganha monti dinheru. Kazu kontráriu, N krê faze di meu, N krê konstrui di meu. Ma pa kila, é nu ka pode ten medu di era. Ai, era, pasiénsia. Ai, N tenta ka da sértu, N abri inpréza, flopou, N perde dinheru, N ka foi fixi, ka foi bon negósiu. Nada ka ten, bu ta torna tenta. Nada ka ten. Karen, ma é ka tão fásil asi pamodi bu ta perde dinheru. Ta... Ok, ma bu tenta. Ago imajina go pasa un vida interu, go bu fla, mo nha genti si N fazeba kel kursu, nha genti si N abriba kel negósiu. Ka nhos ten medu, ka nhos ten medu, ka nhos liga pa kuzê ki otu algen sa ta fala. Ken ki ta vive bu vida é bo, é ka bu mãe, é ka bu pai, dja bo é adultu. Ok? Tudu ku responsabilidadi, asumi bus BO, asumi tudu bus konsekuensia, poi tudu kuza na balansa, planu A, planu B, planu C, vai com tudu. Ka bu ten medu di muda rota kantu vês for nesesáriu. Vai da bon. Sô u fatu di bu sa ta tenta dja da sértu. Fora ki ta ben un brilhu du karamba, mi própi dja fla nhos klaru, N sta na fazi di nha vida ki N tene nha maior autostima, di verdadi, N sta Xinti txeu asi filis di kuzas ki N sta ta faze, mi nin sta kansativu. N sta nun fazi kanpion i mi N ta dizeja di fundu nha korason pa tudu algen spiriensia es fazi, ker seja studa otu kuza, ô ranja un traba un trabadju diferenti, ô muda di inpreza, ô kria di bo. Ma di fundu nha korason N ta dizeja nhos kela. Enfin, minis, oji go dja N abla propi. Beju grandi pa nhos, nhos fika dretu.